Madam, misie, bonswar. Nou espere ki lasemenn inn bien koumanse. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Premium Visa avek so bann perspektiv ekonomik pozitif, inn deza atir depi so lansman ziska ler 205 aplikasion depi anviron 38 pei. Economic Development Board inn valid 106 ladan. Lakor lib esanz ant Moris ek Lasinn pe rant an viger le 1er zanvie 2021. Moris, premie pei afrikin avek ki Lasinn inn sign enn Free Trade Agreement. De sistem bas presion dan nou rezion, meteo pe prevwar enn reveyon avek lapli. Deor, prezidan amerikin ki ti rezet ziskisi nouvo plan relans ekonomik 900 miliar dolar, inn fini par ratifie li dimans swar, li'nn osi sign lalwa bidzeter ki'nn permet pou evit enn shutdown. Bann oportinite pou expatriye dan enn pei kot pandemi COVID-19 sou kontrol, enn rev pou boukou dimoun. Zisteman, Moris inn konkretiz enn servis an lign, Premium Visa, avek so bann perspektiv ekonomik pozitif ki'nn deza atir depi so lansman ziska ler 205 aplikasion depi anviron 38 pei. Economic Development Board inn valid 106 ladan ek pe akseler so kanpagn, sirtou dan kominote biznes global. Plis linformasion avek Sheza Juman. De pli an pli de profesionel etranze pe montre langouman pou vinn etablir zot dan nou pei. Enn de bann prinsipal rezon, nou pei li COVID safe. L'Economic Development Board finn resevwar plis ki 3000 demann dinformasion lor Premium Visa. Sa servis an lign la finn demar so bann operasion le 16 novam dernie. Passport and Immigration Office, ziska ler nou resevwar 205 aplikasion pou Premium Visa. Ziska ler nou resevwar bann aplikasion de bann resortisan de 26 nasionalite, e se prinsipalman bann Franse. E sa bann personn la, zot prinsipalman dan le teletravay, se bann digital nomads, se sa lobzektif. Deziem kategori ki reprezant 20%, se bann personn ki sont à la retraite. Porte ekonomik Premium Visa kapav mezir li a long term avek enn lefe domino atraver bann diferan lindistri Moris. Avek Premium Visa, enn de so bann requirement, se pou lapersonn de fer bann transfer a Moris. Kan zot pou fer transfer, savedir zot pou bizin fer depans a Moris, dan lozman, dan konsomasion. Parmi bann aplikasion nou resevwar, ena bann digital nomad, an mwayenn, zot pe persevwar 4 milion roupi par an. E si nou extrapolate, si nou gagn 1000 de se tip de bann digital nomads, bann teletravayer, e tou sa pou aport deviz dan lekonomi. L'Economic Development Board pe met bann bouse doub pou promouvwar sa nouvo mezir la opre bann profesionel di mond antie. Lorganizasion enn seri seminer an lign lor Premium Visa pe kontigne, siblan prinsipalman bann marse eropeen e Mwayen Orian. Bann prosedir ratifikasion inn resi konplete, lakor lib esanz ant Moris avek Lasinn pou rant an viger dan bann zour ki pe vini, setadir le 1er zanvie 2021. Sa lakor la reprezant enn perspektiv mazer pou Moris avek bann prodwi fabrike lokalman. Lemwa prosin mem, 7500 prodwi pa pou bizin pey tax lor ladwann lor teritwar sinwa. Bann presizion avek Megan Ponapanaiken. Avek enn popilasion 1,4 miliar dimoun, Lasinn res enn marse imans, parey kouma bann oportinite. Lantre an viger lakor lib esanz avek Lasinn fer Moris vinn premie pei afrikin ki finn sign ek ratifie enn lakor parey. Apartir le 1er zanvie, bann exportater prodwi textil ek fri de mer, entre autres, pou nepli bizin pey bann fre de dwann. Anviron 7500 lartik ki prodwir dan Moris konserne. Enn lakor d'envergure dan le sans ke normalman, li pe ouver le marse sinwa preske konpletman a bann prodwi morisien. E dan le premie lane mem la, nou pou ena laposibilite pou export bann prodwi, preske 8000 prodwi, an fransiz de drwa de dwann. Donk, pa pou ena okenn drwa de dwann lor sa bann prodwi la. Touzour konsernan komers bann marsandiz, bann drwa de dwann lor 725 lezot prodwi pou elimine progresivman, sa pou pran ant 5 a 7 an. Trwa lot lax mazer lakor la konsern komers bann servis, linvestisman ek kooperasion ekonomik. Valer di zour, nou exportasion, li sifre a kelke 35 milion de dolar. Tou de swit, si nou pran lavantaz, nou kapav ogmant nou exportasion, nou fer li vinn 300 milion de dolar. Donk, si ou miltipliye li par 40, fer preske 12 miliar. Me seki inportan, be, se nou bizin enn stratezi dinvestisman. Sa lakor la prevwar osi enn kota 50 000 tonn disik ver Lasinn, dan enn premie tan, 15 000 tonn konserne. 200 demann pou adezion sa lane la, kont 50 ki resevwar an mwayenn, enn lindistri lokal rezilian dan bann kondision difisil, seki label Made in Moris finn anrezistre pou so bilan 2020. Osi, plis konsomater avek bann Morisien an zeneral inn pran konsians linportans pou protez bann prodwi lokal ki reflekte l'ADN biznes pou bann Morisien, seki nou savoir-fer. Ou pou kapav swiv sa reportaz la dan nou zournal an franse. Dan domenn lagrikiltir, Farmers Card pou valid ziska le 31 desam 2020. Li permet bann seki anrezistre pou gagn plizier fasilite ki gouvernman avek Small Farmers Welfare Fund done. Small Farmers Welfare Fund pe fer enn lapel a bann fermie pou ki zot renouvel zot kart pli vit ki posib ek pe ankouraz bann ki pa ankor inskrir zot fer li. Bann explikasion avek Willina Omva ek Jalila Asenali. Dan Lavenir Saint-Pierre, Asik Muntaz pe fer so bann aktivite. Li enn planter 45 an ek li kiltiv enn variete legim kouma ariko. Depi 10 an, li ena enn kart du fermier, swa enn farmer's card, ki selon li donn plizier benefis. Premie avantaz, get la, sezon move tan. Move tan, setadir si nou plantasion li abime, setadir li donn nou enn soulazman pou nou rekoumanse. Ziska ler nou gagn led kote, par exanp, aste bann masinn, nou gagn bann ti lavantaz, li met bann ti tax, sa li fini retire, bann konsey ki li donn nou, nou swiv li, me li avans de lwin. Anefe, sa kart la permet bann ki ena li pou gagn plizier fasilite ki Small Farmers Welfare Fund ek gouvernman ofer. Dayer, dan dernie bidze, ti ena osi bann provizion pou enn lasirans ki kouver bann dega ki koze par bann katastrof natirel. Ena enn mezir far kot gouvernman inn anonse tou bann planter ki pou anrezistre ek le Small Farmers Welfare Fund, zot pou gagn lasirans atraver le Agricultural Calamity Solidarity Scheme, se enn plan de solidarite, zot pou gagn plan kado, e sa plan la, li kouver bann planter pou enn period de 1 an, e li pou termine le 30 juin 2021, kot si ena bann gro lapli, siklonn oubien lasesres, zot pou gagn konpansasion pou benefisie. Avek validite Farmers Card ki pe ariv a so term le 31 desam, Small Farmers Welfare Fund pe lans enn apel a bann fermie pou renouvle zot bann kart o pli vit. Zot ena ziska fin zanvie 2021, idem pou bann nouvo inskripsion. Le Small Farmers Welfare Fund, so head office se trouv a Saint-Pierre. Nou ena bann biro rezional atraver lil. Pou fasilit bann fermie, nou travay ek Lapos, le Mauritius Post. Bann fermie, zot kapav al dan sa bann biro de pos la pli pre avek zot. Ena bann dokiman ki zot bizin aporte, par exanp, zot foto, zot kopi kart didantite, bann kontra terin oubien bann papie bay. Lerla nou pou sertifie sa bann aplikasion la e par laswit zot pou gagn zot kart fermie. A se zour, anviron 13 000 fermie deza ena enn Farmers Card dan Moris. Bann ki interese kapav kontakte Small Farmers Welfare Fund. Nou res dan bann plantasion ek nou amenn nou dan vilaz Crève-Cœur. Laba, bann planter finn akeyir pozitivman bann lapli ki nou ena. Zis 3 zour avan Reveyon, bann Morisien bien anvi kone kouma pou fer Reveyon, eski letan pou kouver avek lapli? Stasion meteo Vacoas pe dir ki de bas presion finn transforme. Nou get bann repons avek Manisha Djouti. Bo milie vilaz Crève-Cœur, nou zwenn Fifi, planter ki pe vey lor so karo, enn tan ki propis pou kiltir so bann legim. Pou plantasion, li bien bon, parski depi konbien letan lapli pa pe tonbe, nou pena delo pou aroze, tousala. Me la, lapli pe tonbe, nou profite pou travay pou nou plantasion. Enn tipe pli lwin, Kamla ek so tifi, zot ena enn ti komers. Li dir ki kliantel kot li, li depann letan. Nou vinn travay, nou get letan la, kan li inpe bon, nou vinn travay, kan li boukou, lerla nou pa kapav. Tro gro lapli, nou pa kapav travay. Tanto ansoleye, tanto niaze, letan ki pe zwe bann tour. 3 zour avan Reveyon, bann Morisien ena zot lizie rive ver lesiel. A 14 er sa lapremidi la, lesiel ti touzour kouver. Pou le 30, 31, e nou ena bann indikasion ki nou pou ena bann lezot niaz venan di sekter est ki pou donn nou bann lapli pasazer. Donk, touzour laparti est, mem, vwar mem nord-est e bann terin elve osi. E sa bann plas la, li pou gagn relativman plis de pli. Si nou get zonn ekwatorial, donk, nou ena de bas presion ki pe evolie, enn li o sid-wes de Diego Garcia e lot li enn tipe pli lwin, o sid-es de Diego Garcia. Donk, nou ena bann indikasion ke sel ki se trouv o sid-wes de Diego Garcia, donk, li kapav intansifie e li kapav rapros de nou rezion, setadir a les de Rodrig, dan le zour ki swiv. Enn tan pe kleman pou sertin e kleman pou bann lezot, bann niaz ek lapli pou akeyir 2021. Dan Moris avek inpe partou, mwa desam reprezant gran netwayaz lakaz, enn pretex pou ranz partou ek met tou zafer prop ek nef pou akeyir nouvo lane. Tou dimoun dan lakaz abitie partaz pou dres partou avan ki sonn petar kan 2021 rantre. Enn reportaz Ashita Raghu. Apre Nwel, inn ariv ler pou fer gran netwayaz. Dan enn an, zot tou vinn ansam pou akey sa nouvel ane la kouma bizin. Brose andeor e alinteryer, lavaz de bann gran sirfas, netway bann lapousier, triy bann vetman, antrot. Me avek sa soley ki pe zwe kou kasiet la, bann Morisien pe bizin adapte. Netway inpe vid, pas enn kout balye, tousala, netway inpe sali. Lapli pe vini, nou profit lapli, nou pe netwaye. Mo pe bizin met dan tol la, e la mo pe netway, netway. La, tan pa ariv lavey lane, pa pou termine la. Dan sa peryod lasesres la, mem bann profesionel ki netwaye, zot bizin trouv bann astis pou pa fer gaspiyaz delo an itilizan delo lapli dan zot masinn a presion. Anfin, nou ave lapli tonbe pou nou kapav pran delo lor dal. Parski mo masinn indistriel, pou mo pa gaspiyaz pou servi la. Balye twatir, lav bann rido e bann moket, travay pa manke. Hitesh, 16 an, sou regar de so dadi, li pa ezite pou donn koudme so dadi pandan so vakans skoler. Mo donn mo bann paran koudme, e mo dadi res lakaz, e mo donn li plis koudme, swa fer bann travay lakaz, plis koumadir bann travay pa reste dernie ler. Nou ariv de zour, nou lav moket, e nou pe atann li pou sek, kan gagn soley, swa, parski la pe fer lapli la. Zot tou anvi donn enn zoli koudey a zot lakaz. An atandan ki sa lane la pe termine, enn lot rezon anplis pou kapav rann nou lakaz nikel. Konsekrasion legliz Sint Mari Madeleine dan Pointe aux Sables, linogirasion inn fer par Kardinal Maurice Piat, de sapel ratase a Sint Mari Madeleine, lasapel Bienheureux Père Laval ek Sin Matie, bann parwasien inn kontribie dan sa langazman la. Bann detay avek Candy Mangra. Pointe aux Sables ena anfin so legliz. Seremoni konsekrasion finn prezide par Kardinal Maurice Piat ek sela antoure bann lezot pret. Ouvrez, vous, portes éternelles, laissez entrer le Roi de gloire. Avan seremoni la, Son Eminans finn beni lemir de sa legliz la, demem ki bann dimoun ki ansegn labonn parol. Dan so lomili, le Kardinal Maurice Piat finn vinn lor rol disip Zezi. Se laparol ki pou donn nou enn lelan pou nou kapav al partaze, vinn misioner. Se pourkwa mo sipliy zot, si zot le ki sa legliz la pa zis enn dekor, si zot le ki sa legliz la pa selman bann ros, bann brik, bann feray, si zot le ki sa legliz la enn legliz vivan, ekout laparol. Tou le semenn, tou le zour, tou le mwa, ansam dan zot bann kartie, pran enn letan pou ekout laparol longman. Pa pran sa anler anler. Lasapel dedie a Sint Mari Madeleine finn inogire par Monsegner Jean Margéot an 1969. Une grande joie immense de voir cette œuvre qui se réalise enfin. Vous le savez, personne n'a cru et personne ne croit, mais nous le croyons. Parce que moi, je crois beaucoup dans cette parole, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Voilà, se réalise enfin cette belle église que les gens attendaient depuis des années. De lasapel zot ratase a Sint Mari Madeleine, sapel Bienheureux Père Laval e Sin Matie. Sak lane, le 28 desam reprezant selebrasion fet konsakre a bann sin inosan. Sa zour la, bann legliz komemor enn lepizod dan kristianism konsernan masak bann zanfan mwins ki 2 an ki ti ne dan Betleem, dapre lord lerwa Erod, pou eliminn nouvone Zezi de Nazaret, ki li ti konsider kouma so rival. Bann parwas atraver lil inn beni bann zanfan zordi pou rapel sa moman la. Enn reportaz Jenny Yelapa. Dan lasapel Sin Zan Bosko, dan Floreal, lafet bann Sin Inosan ti selebre an sa lindi. Zour de Sin Inosan, li komemor masak bann zanfan mwins ki 2 zan ki ti ne dan Betleem ek ordone par lerwa Erod Premie. Li pa ti anvi ki Zezi viv e li ti pe konsider li kouma so rival. Lakoler epi lazalouzi, kouma sa kapav amenn a bann kiksoz ki bien grav. Alor, lafet de Sin Inosan, se zisteman lerwa Erod, kan li aprann ki Zezi finn pran nesans, alor li rant dan enn koler. Parski pou li, kom enn lerwa, so pouvwar an ze. E la, li demann a so bann solda pou al masakre tou bann zanfan anba 2 zan. Dan lespwar ki kan bannla pe masakre bann zanfan dan Betleem e dan lezalantour, zot pou masakre lanfan Zezi osi. Ena enn san ki nou dir, de la crèche au crucifiement, il nous livre un profond mystère. Donk deza lanesans, Zezi preske kondane amor. Pandan sa selebrasion la, bann zanfan finn beni par Per Gérard Mongelard, ki finn osi priye pou ki lape regn dan pei e ki laviolans alegar bann zanfan arete. Per Mongelard finn osi apel bann paran vinn vizilan e osi asim zot responsabilite anver zot zanfan. Sa tradision la inn osi respekte dan Rodrig, bann zanfan inn gagn benediksion spesial dan bann legliz. Nou get enn reportaz Henri Noël Pierre-Louis. Enn tradision bien ankre. Dan Rodrig, sak le 28 desam, bann zanfan akonpagne ek zot bann paran asiste a lames ek insi resevwar enn benediksion spesial an sa zour la. Li reprezant enn zafer inportan, vi apre lafet Nwel, li bon ki bann zanfan la gagn enn benediksion pou lane ki pou koumanse biento. Li tre inportan ki bann zanfan gagn sa benediksion Sin Inosan la, parski li fer nou rapel lepok kan Zezi ti ne. Nou bizin kontigne ladan, a sak fwa nou fet sa fet la, nou aport bann zanfan pou zot gagn sa benediksion la. De pasaz dan Rodrig, letan de zot vakans, zot inn osi kapav profit enn moman spiritialite. Sa selebrasion la inn tous zot. Li spesial parski nou a Rodrig. Nou ti kapav resevwar li a Moris, me vi ki nou a Rodrig, se vreman kiksoz de spesial. E isi, lafason ki zot selebre lames mem, li bien vivan, sa inn fer nou extra plezir. Rann omaz a levek Port Victoria, ansien levek Vikaria Apostolik Rodrig, ki'nn kontribie fer de sa komemorasion la enn zour markan otraver bann lames spesial, enn de bann leritaz Monsegner Alain Harel. Enn benediksion spesial a bann zanfan inn osi ponktie sa selebrasion la. Bann zanfan Rodrig ki'nn kapav viv sa moman la osin bann diferan parwas de lil. Deor prezidan amerikin ki ti rezet ziskisi nouvo plan relans ekonomik 900 miliar dolar negosie par bann manm Kongre ek aprouve par so minis lekonomi, inn fini par ratifie sa tex la dimans swar. Li'nn osi sign lalwa bidzeter ki permet pou evit enn shutdown. Donald Trump ti dir ki li ti refiz pou valid sa bann propozision lalwa la parski ti bizin enn revalorizasion bann sek led a bann fami an difikilte. Li ti mem opoz bann ki ti elir dan so prop parti repiblikin ek met a risk bann milion Amerikin. Premie Minis Narendra Modi inn inogir premie trin driverless train, setadir lor lalign Delhi Metro's Magenta, finn osi fer lansman enn National Common Mobility Card, enn sistem kart transpor avek plizier fonksion. Plis detay avek Maya Lutchman. De Delhi. Servis la pou disponib lor lalign Magenta du metro de Delhi ki relie Janakpuri West, sitie dan lwes de Delhi, o Zardin Botanik de Noida. Disi mi 2021, sa servis la pou etandi ziska lalign roz du metro de Delhi. Selon Premie Minis indien Narendra Modi, linaugirasion de sa premie metro san kondikter la montre a ki vites Lind pe evolie ver bann sistem intelizan. Sa proze revolisioner la ti inogire pandan enn seremoni virtiel. Premie Minis indien inn osi lans la National Common Mobility Card, enn sistem de kart de transpor miltifonksion ki permet a bann itilizater pey bann deplasman, bann drwa de peaz, bann asa ek retir larzan an itilizan enn sel kart. Avek sa bann nouvo trin la, Delhi Metro Rail Corporation pe rant dan lalig delit de 7 % de rezo de metro du mond ki kapav fonksionn san sofer, selon enn kominike ofisiel. with Bureau input. Nou get bann nouvel letan aster la avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, enn kouran der modere avek lezerman pertirbe pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, a lexsepsion ti lapli dan bann oter e bann versan ovan, letan pou bon an zeneral pandan lanwit ek boner dime gramatin. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre Celsius lor plato santral ek ant 23 ek 26 degre dan lakot. Pou ena bann period niaze okouran lazourne dime avek inpe lapli pasaze dan bann parti lest lil ek lor bann terin elve. Letan pou mi kouver dan bann lezot landrwa. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 ek 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sekter est 20 kilomet er an mwayenn. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes de lord 2 met 50 ki pou ameliore gradielman pandan lanwit. Bann sorti an ot mer fortman dekonseye pou zordi aswar. Mare ot dime, 1h10 gramatin ek midi 7. Mare bas 18h22 ek dime 6h31, leve de soley 5h32 e kouse soley 18h52. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware. Pandan period fet,